abada guri hono hi hobo sonar manik podi logi ecche bellenot je Mongol Sutro sunor. Ei Mongol Sutro sunona somoyanot Tothagoto Sommok Sombuddhore sroddha gobin bondona gurinei ecche je tumi nuo nuo aba hobi babo oye, tomar protiyo moitri ashirbad gurinei guri bekkune suge thakko, tomar dirgho ayu ok, ontime dukko mukti nirban hetu utponno ok, ei ashirbad gurinei toma sidu di egor hoda battat mui hobatte ajil olungi ai de. Hoda battat mui age bage mui dujurangor, judi ter tar bajede oi, tumi songsodon guri nejeba. Haron ei hodani hombe seni olode bekkani ter tar bacche hoda. Bo sohoje gurinei loi pare. Ekkore sohoj. Hine nayo no lage ekkunu. Ei je manuj lakh lakh tenga horsa goron, sini atte magana, sohoj gurinei magana paide bo. Hintu se bobore palon goranagan olode kothin. No lagibo. Kothin. Hitte kothin? Kothino bidire kothin thai aro. Se bidire bidire kothin thai. Egoto olode pobo judi hamakkai judi boyosadi nabolok judi oide oi, bo judi loide oi, sot jol jola jai. Te ditiyoto ejette olode pobo bara aro bobo judi boyose judi nabolok judi oide oi, seyet jagulok jai. Bap ma une jemba gom odok sat na keno, sot jagulok jebo. Senotte mok lode solat, bo lode solat, ekkena boyos one oi judi abaha bibaho golle, sekke tuk tak indi undi di gakko ter mer ole magen, sekke seni adjust oi pare. Kintu jekke nahi boyosi no obe, sokke tui seni sohoje gurinei adjust oi no paribi. Hittey ek poribarottun ek poribarot tui ecchocchi. Se karone se poribarbottun ei poribarbot ene ei hap pappani mije nagi bohut somoy lage senotte. Te ikkunu ejette olode bobo do peyo peyo, magana peyo, magana do, magana do. Magana do. Manuj hinile ikko no pai, tumi se jagat bana hoyek tenga horoj gurinei pana. Manuj lakh koror tenga dineyo no pai do se hinena. Ani no hodagan, se jagat magana do. O. Te magana jekke peyo. Ei peyode sibe judi tumi judi, hi hobo, ek olode jameibo judi son bon guri no pare, seye no obo. Bana judi mabo hoda dorede oi, seyeyo te rage no paribo. Aro judi, hi hobo, suribo judi ekkore hangang judi oide oi, hutteri judi oide oi, seye do poboi honodin muk rage no paribo. Noney hodagan? Te mui do idu prai anaje ganaje agong, ecche ole prai dirgo 10 bojor song agong. Mui do ene Dipomore aro Tammare sidikke huttiri nattiri no pang, ebo no pang mui. Kintu bobo je anilak huttiri obak nahi do, sen do hono guarantee di no parongor ikkunu. Jen gudi jeye, se gudi jeye jinissan mui hoi parong, hoi parong ni ai bej gurinei de. Te ikkunu jameibo sini bap magun gomo olak. Kintu bobo ye ecche, te judi tara goro poribessan judi idu togai di oi, no obo do, no pebo do, no guri no paribo te idu. Hette goro poribes, goro poribesot olode tui mone ole iye 9tai ut gumottun. Nole to ma per perebo de ai. Noney hodagan? Nole bano dibo de ai. Ek side no obo de, manye dijene do hei paribe goi. Kintu iyot do sanne guri no paribe ji. Hub sabdan ninei ta puribo tottun. Oi. Te ikkunu aro ekkan olode pudoboyo jani hutteri oide oi. Oi na noi not abori jabori judi mama amare enikke no gore, baba amare enikke no gore, ama gorot inikke nei gurine, se goran judi togai de, hudu pebo? Noney hodagan. Ta seniyo hi hobo? Babon bujon lagibo, son bon lagibo. Bej huteriyo noi, thik noi. Oni no hodagan. Te aro bobo judi sob somoi, sob somoi judi goro poribessan togai di oi, no pebo do. Noney hodagan. Te senotte mui hongotte uno je beje. Prottek manuj bo je jadon, tara sulo ana puro hono no padon no. Heju no heju je hom obo, seni bekkani dojjo sojjo gora puribo, son bon gora puribo. Oni no hodagan. Ihokal kormo o kormo phol proti bicches one oi, seni haboribo taboribo. Mo kormo pholot jibe hicche sibe mui peyong. Ibettun ar do ar hissu guribatte nei, ar mui ikkunu bojeyong jakke, buro oyong ar bujine mui bojeyong, bujine mui mok loyong, ibe ar mor hissu guribatte nei ar ikkunu, ibe sara ar. Sedokke gurinei judi uboi boboyo judi bujede oi, poboyo bujede oi, sekke dole dale gurinei hei pare. Kintu sot ekkan aro tartummo age. Juni pobo hudumogun judi bojong onde oi, huttiri onde oi, sob somoi judi hujula hubot di pobore donne oi, siyot khotin obo. Tasara aro bobo hudumoguno judi mane huttiri onde oi, hujula hubot di judi nitto jibore judi phonedi sube sube, sube sube judi phonedi hoi hoi judi iye hujukra hujula hubot di ni donne oi, sekkeyo muskil obo. Senotte mui dani dhormogan tomare adot dongotte olode pobo nei ole magen, pobo sasti bap-ma-une de puribo, jibo judi nei onyai judi oide oi, jibo hudumo-une borat borat ene judi iye hi hobo, hi hobo, tagol judi sabala marilegi, se mile morot, se bo po bekkun thir thir obakke. Kintu bo ecche, bo ene suribo hoda judi bobo no dhorede oi, mabo hoda judi dhorede oi, sot muskil age. Hittey? He, hittey? Mor hoda ejatte olode porore dile gorore oi. He, ikkunu bobo ghor, poriye ghorot, ta ghorot ecche de, ikkunu poriye ghor do noi. Tumi do poriye ghorot do de. Hintu te do ta ghorot ecche de. Hintu ta ghorot ene je te jigune alolo dulolo gurine hebo, adan prodan gurine hebo, suge duge abode bibode nei onye ekkore jibon hal song jobindar jigun obak. Siguno hodani judi bobo judi no dhorede oi, no manede oi, nitto ugor sala mon, nitto hi hobo, suloni ekkore iye ubo kak kak gurine judi dumur marede oi, palle palle judi berai di oi, angule angule judi bere bere thai di oi, siyeno hoda no gorok. Ekkore thandele thang thidik thidik gurine judi ekkore hi hobo saja gorom oi song judi puri thai di oi, senne solona di judi thai di oi, no obo do sot. Oni no hodagan. Ei senotte hotte seni no guribatte hongotte mui. Tomar do ibo no jai, ibo noi. Ebor do ei hi hobo girittir olode sulo hana lejo do ber no hai. Oni no hodagan. Te sangu dorot tomar. Te senotte jodo dugo sombhob todo dugo bobo sahitto yo, bobo sahitto bap ma-uno bujo puribo, pobo sahitto bap ma-uno bujo puribo. Uboyor side-odi judi bujo para judi oide oi, sekke hi obo? Dole thir gurine hebak. Bana, he? He, giritti ujjol obo. Te bobo tuiyo ringi sa, ekko gurine ma. Jekkattun durine tui pod hocche, se hoite ye tor ei goror jobindar oi hocche tui. Daitto, responsibility oi hocche ar. To ma do, to suri manya tor ma. He, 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 ekko guri nek. Sibere judi tui judi, hi hobo, mon pure di parocche oi, mon pure di parocche oi, mon purene judi rage di parocche oi, sekke do tui sugi obe. Oni no hodagan, senotte dole gurine heyo, ade ade dora docche gurine heyo, momojelan no bajeyo, gom noi. Jigun je toma bap mar je both side-odi agon, gom gom hoda battani, nidi dojjo hodani, upodessani tomattun dhora puribo, maninei sola puribo. Sekke te tumi suge santiye bojobas guri paribade. Ar judi tumi judi ulta hiti biporit gorode oi, ajkal do bo ebakke do ecche hille. Jogone maccho jebo nokkun na balutto balutto bar oi. Tara pejagani, u goro pejagani nigileni di. No jebak pani hoja, ham no guribek, bhat no ranibek, piyo piyo sikari ari thibakke don olen. Benne gumottun utteyo tarattun 7ta 8ta baje. Ta hudu ar? Bo niyom sanye noi. Benne potte udo guribo tottun. Ani no hodagan. Ago din madan bile enikke gocchon, ettole gocchon. Ekku sedokkani no lage. Na. Na. Tui bodoli parocchine te do tui boyocchocchi. Mor hoda ejotte. Oh. Ta bodoli no bate do tui bo no ede. Senotte benne potte udine udi hompokke tottun agun pani jala puribo. Oni noi, gor dor puji pela puribo. Te olon salot hi hobo, sei angara sini sorat pela puribo goi. Ekku do seni no lage. Oni noi? Ta suribottun hi lager? Gorom pani lager nahi hi lager? Edokke gurinei tottun babon bujon gora puribo. Senotte ei goranor ekkan goro daitto bar lonagi olode bohut daitto age. Bohut daitto age. Senotte gutte pagana lagede, bo eleyo gutte pagana lagede. Ekkore prosur gurinei, gombhir gurinei, ekkere gobin gurinei bujo porede. Bo ortho hi? Bo jana orthogan hi? Bo gele ha ajai mui jangor. Ei je mui ekkan je question gocchong, question an gocchong olode henguri gocchonge bobo? Hengiri gocchonge, tore hengiri gocchong? Hi? Hi ajatte mok loyo? Silchurittun je emba dol Silchurittun Rajeb Nogorot e Rungrang hukkango sere je tui boele, hi ajatte boele? Ikku uttoran dimmi olode, ek olode tor ekmatro aja olode kormo o kormo phol proti bichchechan, sen tor aja. Mon ekko bojong ok ba hi je odo sat mor iboloi siro jinghani song gongai oi puribo, iyan tottun hamakkai gurinei babona lagibo. Ta dui ejatte olode mon ekko hudumogun mor je sur suri agon, sara suge sugi, tara duge dugi, tara battele hem, tara ubottele them. E ajaloi judi tui judi edokke gurinei judi tui judi aja gorocchi oi, tar mane tui siro jinghani song thegi thei paribe bo hijebe gurinei. Bujile hodagan? Te hittey ek dagi kormo, kormo phol proti bichchej no goron. Se karone senotte mane poribarik edik udik oi. O, oni noi? Te ek dagi aro sor surire bap ma mone no goron. Te nijo goran jiyot bo ebo, sen nijo gor gurinei mone no goron. Te sigun muskil on. Bo thegi thade. Senotte e seni bekkani tottun babon bujon gora poribo. Ene do bobore je hodo gele mage mo sengera ame je boyosi oye je lage, buji pilinei mui mone gorong. Te dole gurinei heba mui ektal aja borosa, aja borosa hinette senotte e hodani bodaj bodaj gurinei hongotte. Tomar sene no odo. Te bar, oi. Te bar baine tore hoi jangor. Otiritto gurinei tomar bojong husukranto hodaniyo suninei suni mokkore obohela no guri. Haron tomar loi thei nuaribi. Ekkere hoda pai pudut padai. Giritti guri hei no pari. Ek dagi manuj senne agonde. None hodagan. Te toreyo hoda hobatte sangotte olode otiritto tomma dagi bojong bojong husukranto hodani loyo, Gorot jem, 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 en ekko sarim, sarim, sarim gurine no hoj. Haron to bappo loi hono tui giritti guri hei no paribe goi di. Oni no hodagan. Tottun je nek lagibo de. Nek sara je no obo de. Jingani hade no paribe de. He. Iyen judi tui judi okkore okkore judi monot bore thacche oi, tar mane tui jodo bode gurine panga oi ecchon. Senotte ar besat lamba juguro hoda no noi oi. Bejar no peyo. Bejar no peyo, mono duk no peyo. Oi. Dukko obar hi age? Tobe mui idu 10 bojor olungidi. Tara goran mo gorano dokke ye. Mui jekkene COVID-19 hospitalot jeyong, Agartala, te ye more ringi seye goi tui. Barani habeye goi de te. Daru dormo jukke, jukke denagan habe, bana habanagan bad tai. Jukke denagan te. Bek te ringi seye goi diye more. Senotte aja gorong je suge thebo mui mone gorong. Te jettur pare thebatte sebatte chesta goccho. Bejar lamba suguro hoda no hone oi. Ecche je tumi poritran sutro sunibete jor, je abodottun bibodottun rokka obode joi. Bek sompottini jeni age seni buk guribete seba. Bek dukkani najodo, bek boyani najodo, bek upodropani najodo. Ei bobo songsarot dirgo ayumo jibon jabon gurinei, o Bhante doye gurinei amare Bhogoban Buddhor Mongolo Sutroni hoi de edekko gurinei ditiyo bar, titiyo bar je tumi prarthona goccho, prarthona onusare gurinei Tothagoto Sommok Sombuddho banini hoi dim, senotte ekko sutro pobor tinbar uccho sore sadhubad diba. Te bekkune mongol ok, suk ok, santi ok, ei ashirbad gurinei Buddhor upodessan iyot hoi dujit dilo.